Hawakumuelewa kama umewaletea chakula cha rohoni. Nibatahure ko yabazaniye ibyo kurya by'imhemu. Yawezekana na wewe leo. Birashobora ko nawe uyu munsi. Wachungaji wanahubiri. Abungere barasigura. Nashukuru Mungu hapa kuna wachungaji wengi sana. Ndashima Imana kwa abungere benshi. Kila mtu ana kipawa chake. Umuntu wese afise ingabire yiwe. Mmoja ana kipawa cha ushauri. Umwe afise ingabire yo guhanura. Mwingine ana kipawa cha kuomba. Umuntu afise ingabire yo gusenga. Mwingine ana kipawa cha kunena kwa lugha. Umuntu afise ingabire kipawa cha kunena kwa lugha. Undi afise ingabire yo kuvuga mu ndimi. Lakini wote wanafanya kazi moja. Ariko bose bakora igikorwa kimwe. Mwingine akihubiri watu wanabarikiwa. Undi yavuze ubutumwa abantu baraheza. Lakini wewe unapowatazama unawaona kama watu wa kawaida. Ariko iyo uyitegereje ukabona ko abantu basanzwe. Kanoni Manirakiza unamfahamu. Nimba ari Chidikoni Manirakiza uramuzi. Na hao wachungaji sijawafahamu majina yao unawafahamu. Abasinda amenyama amazina yao ariko urabazi. Kila siku mnakutania sokoni. Buri munsi muhurira mu isoko. Wanahemea na wewe unahemea. Bagasuma na ugasuma. Kwa hiyo unawaona watu wa kawaida. Wewe ukabona nk'abasanzwe. Unawaona kama ni watu wasiofaa kitu. Ukabona ko atacho bamaze. Yawezekana ndivyo unavyowatazama. Birashoboka ko ari kubabona. Kama wale Mafarisayo walivyomtazama Yesu. Kuko Abafarisayo babona Yesu. Lakini yule mama akapata neema. Ariko umugore agirirwa ubuntu. Akamfahamu kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Aramenya ati uyu ni umwana w'Imana. Huyu anaweza kanisamehe. Huyu anashobora kumpa. Huyu anaweza kaniponya. Huyu anashobora kungiza. Huyu anaweza kanifanyia jambo jema. Huyu anashobora kunkorera ibyiza. Akampaka mafuta. Amusiga amavuta. Inawezekana hata hiyo sadaka yako unayoitoa. Birashoboka ko nayo mashikamwe ya utanga. Unamtazama Emmanuel Manirakiza. Ukacuraba Emmanuel Chidikoni hari. Kanoni Manirakiza ukatazama. Kanoni kubari ura. Unasema hii naipeleka kwa Kanoni. Ukachumbuka uti ari abashikana ndatwaye kwa Kanoni. Kumbe huipeleki kwa Kanoni. Ariko yatwaye kwa Kanoni. Ila unaipeleka kwa Mungu. Ariko yatwaye imbere y'Imana. Maana Kanoni amesimama pale. Kanoni ari harya. Amesimamishwa na Mungu. Yahagaritswe n'Imana harya. Mungu yuko ndani yake. Kubw'ivyo Imana iri muri we. Akisimama na kusema amesema Mungu. Ahagurutse avuga Imana. Akisimama kusema kuagiza ameagiza Mungu. Iyo ahagurutse gutuma nukuvuga ngo atuma Imana. Inawezekana una roho ya Kifarisayo. Wewe birashobora ko ufise impemu Yesu anakutaka leo. Yesu aragukeneye umunsi. Ili ubadilishe mwenendo wako. Kugira ngo uhindure ingendo yawe. Ubadilishe tabia zako. Uhindure ingeso zawe. Za kuangalia wengine kama hawafai. Kubona abandi katacho bamaze. Kuona watumishi wa Mungu kama si kitu. Kuona ko abakozi b'Imana atacho bamaze. Inawezekana Mungu amekuinua kwa kiasi fulani. Birashobora ko Imana yakudugije ku rugezo kana. Lakini hutaki kunyenyekea. Ariko ushaka guca bugufi. Unafanana na Mafarisayo. Usana wa Farisayo. Unaanza kuwahesabia watu wengine dhambi. Ugatangwa guharura abandi kuwatazama watu kama si kitu. Ukabona ko atacho bamaze. Yesu amekuja ili atuunganishe. Yesu yaje kugira ngo aduhuze. Amekuja ili awaunganishe waimbaji. Yaje kugira ngo abaririmbye bahuze. Kuna kwaya nyingine zikiwa kama hivi zilivyo. Hariho izindi korale iyo zimeze gutyo. Unakuta zina mfarakano. Ugasanga zisubiranamo. Kwaya moja ikisimama kuimba, iyo korale imwe ihagurutse kuririmba. Anasema hawa hawajui kuimba, sisi ndio tunajua kuimba. Bakachatangwa kuvuga ngo twebwe tuzi kurimba, barya ntibazi kurimba ariko tuzi kurimba. Kumbe Mungu ameweka vipawa. Ariko Imana yashize ingabire. Ili vipawa hivi viunganike. Kugira izo ngabire zifatanywe. Anayeimba afanane na anayehubiri. Uririmba ase n'uvuga ubutumwa. Anayehubiri afanane na anayeimba. Uvuga ubutumwa ase n'umuririmbyi. Anayehubiri afanane na anayeshauri. Umuririmbyi ase n'umuhanuzi. Wote wawe kitu kimoja. Kugira ngo bose babumwe. Hiyo neema ya Mungu ndiyo imetufanya sisi tufike hapa. Ubwo buntu bw'Imana bwatumye natwe dushika hano. Hiyo imewafanya Watanzania na Warundi wafanane. Byatumye ubwo buntu bw'Imana bwatumye Watanzania na Warundi kugira ngo bahure base. Imewafanana pamoja na kuwa hatuwezi kufanana lugha. Nao tutashobora gusa mu rurimi, lakini tutafanana kwa jinsi tunavyomfahamu Yesu. Ariko turasa cyangwa tuzosa bivanye n'uko
dutahura Yesu. Tunafanana kwa sababu tunamjua Mungu. Turasa kuko tuzi Imana. Maana hata huko mbinguni tutakutana. Kuko no mwijuru tuzohurirayo. Tutaongea lugha moja. Tuzovuga ururimi rumwe. Tutafurahi wote kwa pamoja. Tuzonezererwa twese hamwe. Iwapo hatutahukumiana. Tuzocira nilimanza. Tutakutana huko mbinguni. Tuzohurira mu ijuru. Tutaongea Kirundi kwa pamoja. Tuzovuga Ikirundi turi hamwe twese. Tutaongea Kiswahili kwa pamoja. Tuzovuga Igiswahili turi hamwe. Tutaongea Kigiriki kwa pamoja. Tuzovuga Kigiriki twese. Tutaongea Kiingereza kwa pamoja. Tuzovuga Icyongereza twese. Kwa sababu lugha zote ni lugha za Mungu. Kuko indimi zose ni indimi z'Imana. Mungu anatupenda sana. Imana iradukunda cyane. Ndio maana alikuja. Nico gituma yaje. Amekuja ili atuunganishe mataifa. Yaje kugira ngo ahuza amahanga. Aondoe utofauti wetu. Akure itandukanya hagati y'amahanga. Aondoe ugomvi wetu. Akure uburwanyi hagati y'amahanga. Amekuja ili atuunganishe makabila yote. Yaje kugira ngo ahuze amoko yose. Wote waongee lugha moja. Bose bavuga ururimi rumwe. Wote wamjue Mungu. Bose bamenye Imana. Alafu wote wafurahi pamoja. Hanyuma bose banezererwe hamwe. Jina la Bwana libarikiwe. Izina ry'Umwami Yesu lihezagirwe. Watu wa Musaga, jina la Bwana libarikiwe. Abantu ku Musaga, izina ry'Umwami lihezagirwe. Mungu anatupenda sana. Imana yaradukunze cyane. Hebu msalimie mwenzako, mwambie nakupenda sana. Bwira mugenzi wawe utenda gukunda cyane. Amen. Mpeane mikono wote. Muhane maboko, muhane biganza. Kama uko karibu na mwenzako mpe mkono. Ni muri hafi ya mugenzi wawe. Yawezekana hutaki kumpa mkono lakini kilazimishe. Birashoboka udashobora kumukoko ariko numiko. Kwa sababu Yesu amekuja. Kuko Yesu yaje. Ili tuweze kupungiana mikono tusalimiane. Kugira ngo turamukanye twese tutatsa amaboko. Sisi sote ni wa Mungu. Twese turabimana. Hakuna kabila yoyote ambayo sio ya Mungu. Na bwoko na bumwe taruga Imana. Sisi kule kwetu ni makabila mengi kule Tanzania. Hari Tanzania wacu hari amoko menshi. Lakini yale makabila yote yanaongea lugha moja. Ariko ayo moko yose avuga ururimi rumwe. Tumeunganishwa katika Kiswahili. Twarahujwe n'Igiswahili. Sisi sote tunaongea lugha moja. Twese tuvuga ururimi rumwe. Na ninyi hapa Burundi, namwe hano mu Burundi, kuna makabila yenu. Mufise amoko yanyu. Yote unaongea Kirundi kwa pamoja. Na mwese muvuga ururimi rumwe rw'Ikirundi. Kwa hiyo mnatakiwa kusaminiana. Nico gituma muteza kugiranira ikimasi. Ili tuweze kutembea vizuri tufike mbinguni. Kugira ngo tugende neza kandi tushike mu Ili tuweze kumuona Mungu. Kugira ngo tubone Imana. Tusije tukahukumiana. Ntiduciranire imanza. Tusidharauliane. Ntidusuzugurane. Mtu wa kabila hii amuone mwenzake ni wa kabila hiyo. Uwo muri ubwoko na akabona uriya nawe ni burya bwoko. Wote wafahamiane. Bose bamenyane. Kwa sababu sisi sote Mungu ametuleta duniani. Kuko twese Imana yatuzanye hano mu isi. Na ametuleta kwa kusudi moja. Ariko kandi yatuzanye kubw'intumbero imwe. Kusudi aliyotuleta ni kusaminiana. Intumbero yatumye atuzana kugira ngo ubuntu bw'Imana bube muri twebwe. Tufahamiane vizuri sana. Tumenyane neza cyane. Tupende Yesu. Dukunde Yesu. Kwa kuwa yeye anatupenda. Kuko wewe adukunda. Tupendane sisi sote. Dukundane twese. Tupendane sisi sote. Dukundane twese. Kule kwetu kuna Wanyamwezi. Hari iwacu hari Abanyamwezi. Kule kwetu kuna Wahutu. Iwacu hari Bahutu. Kule kwetu kuna Watusi. Hari iwacu hari Batutsi. Sote tunapendana kwa pamoja. Twese turakundana mu bumwe. Na tunaimba pamoja. Kandi turirimbira hamwe. Na tunafurahi kwa pamoja. Kandi tunezererwa hamwe. Hakuna anayeweza kumchambua mwenzake. Nta utukuntu cokora umuntu. Sote tuko kwa pamoja. Twese turi hamwe. Sote tunafurahi kwa pamoja. Twese tunezererwa hamwe. Sote tunampenda kwa pamoja. Twese dukunda Imana hamwe. Sote tunakula chakula kwa pamoja. Twese dusangirira hamwe. Bwana asifiwe sana. Umwami ahimbazwe. Ninajua tutakapofika mbinguni tutakutana na Warundi. Igihe ndazi tugezoshika mu ijuru zohura na Warundi pamoja. Tutakula pamoja. Tuzosangirira hamwe. Tutacheza pamoja. Tuzotambira hamwe. Alafu uzuri wa mbinguni kule tutakunywa maziwa. Tutakunywa maziwa. Ubwiza bwo mwijuru kuzohora kunywa amata. Tutanywea kikombe kimoja. Tuzonywera igikombe kimwe. Tutakula na asali. Tuzorya n'ubuki.
ili tupate maisha ya kudumu huko mbinguni, kugira ngo tuzoronke ubuzima bwiwe bidashira hariya mu ijuru. Sema amina. Tuguti amina. Tumpigie makofi Bwana Yesu. Kwa amashimwe mwami wacu Yesu Kristo. Kwa kuwa amekuja kutuunganisha. Kuko yaje kuduhuza. Tusimame watu wa Mungu. Duhaguruke bantu b'Imana. Tusimame duhaguruke ili tuweze kuomba kwa pamoja. Kugira ngo dusengere hamwe. Kuna nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu.